Pamplona, Iruña, capital de la Comunidad Foral de Navarra y ciudad hermanada con Yamaguchi en Japón. El parque de Yamaguchi de Pamplona lleva el nombre de su ciudad hermanada. Fue construido para conmemorar el 15º aniversario del hermanamiento entre ambas ciudades. Hemos entrevistado a Kenji Tatara, uno de los responsables de su diseño y construcción. Parque de Yamaguchi, Yamaguchi Koen, Spain, Pamplona, Shini,作る機会をいただきました。 きっかけはスペインの市長が来山するときに山口の公園を作ると、その中心的なところに山口庭園を作りたいという依頼が山口に入ってきたそうです。 で、市長が当時の山口市造園協会の会長であったうちの親父のところに、その打診をしてきました。15年前に日本庭園を建設に携わったタタラでございます。 Bueno, me llamo Tatara, soy una de las personas que se contribuyó a la construcción de la parque de Yamaguchi. 私はたまたま前職の造園設計事務所時代に海外の庭園をやってたことがあるので、私が担当しろと。 ということで、まず親父たち会長たちが現地入りして現場を見る。まだまだ造成でした。造成中でしたので、第2弾、今度は私があらかたできた段階を現場を見に来ました。私のミッション、私の現地入りの目的は現場で使う材料の調達を先方と確約するというところでした。まずこの庭園をどんなふうにしたいのかと。 いうところで考えたのは、まず小さなプロペラ機でパンプラナシに降り立ちました。その時に山に囲まれた小さな盆地だったんですね。である意味山口市の風景と非常によく似通っているなというのが私の第一印象で、綺麗な街並みでした。で、その後パンプラナシに入って市の職員の方と石を見に行ったり山に行ったり、あるいは 植物園、これは直営で掲されてたんで、そこの植物園の樹木を見させてもらった中に、自然に生えている木は非常に単調で、あまりいい木がないと。その代わり生産をされているナーセリー、植物園ですね、ここの樹木はいつでも移動できる状態にしてあるということで、ですので、例えば樹齢500年ものの、オリーブだとか桜の木に似たアーモンドの花が咲く、 これも300年ぐらい経ったような木も1本ぐらいなら持てていいぞってことで、多様な植物をそこで調達することができることが分かりました。ただもう一つ、今回は地栓回遊式という伝統的な日本の庭園様式を採用しました。なぜならば日本は火山活動による山が急峻で、そして高温多湿なことから川の水が非常に激しく流れます。滝がたくさんできます。そして川には浜ができます。 そういう風景に相まって、いろんな植物が山に植わってるんですね。で、そして春の芽吹き、秋の紅葉、で、冬は落葉して雪が降る。そんな季節の移ろいを示すような風景をちっちゃく縮めたのを縮景っていうんですが、池を中心にそういう風景をこのパンプロナシにも提供したいな、再現したいなというのが私の第一印象でした。 そこで、もともと公園の中心にあった池を使って、自然回遊式を作ります。先ほど言った海に見立てた池に巣浜だとか、邪気を払うということで、勝負を昔から日本はよく子供たちのために使ったりするんですけど、その勝負を池の周りに植えてみたり、そして滝流れを再現する。で、その周りに多様な樹木を植える。ということで、ちょっとちっちゃな日本の風景を、あるいは山口でも見れる風景を、 ここに作り出そうというのが大きな目的です。で、一番問題なのは石がないことですね。向こうはもう数世紀にわたって石といえばこう加工した切った石を積んでいくので、そういう自然の石そのものがあまりないところでした。基本は、スペインパンプロナあたりは石灰岩の地形で、もう台地なんですね。なんで山が少なく、 川も少ないがゆえに石があまりない。そこでピレネー山脈の麓の手前の山の方まで連れて行っていただいて、そこの谷筋に石がかなりあるんだと。で、私連れて行ってもらいまして、なぜこんなところに石があるんですかって聞きました。上に教会があると、道を作ったと。
数世紀前です。その時に切り開いた石が落ちて自然に風化している、私500トン欲しいって言ったんですが、それぐらいならあるかもしれないって言うんで見に行ってこいって、一人で谷降りて見に行きました。ありました、たくさん。で、これを使って滝組を再現できるなと確証したので、私の大きな目的の材料調達はここで一つ終了したかなと。で、日本に帰って詳細な図面を書いて、で、向こうにパース、長官図、イメージですね、そういうのを示して了解を得て、今度は山口造園協会の腕利きの社長さんたちに一つの団を作ってもらいまして、パートパートに仕事のミッションを決めて、みんなで、現場の城、まあ、施工自体はパンプルナ市がやるんですけれども、その滝組ですとか、その巣浜のイメージだとか、植栽はどういうふうにするんだっていうのを、それぞれの市の造園協会の社長さんたちの感覚で、現地指導してもらった、約2週間ぐらいでしたかね、それでできたものが、山口公園、パルケで山口っていう、山口公園の中心的な庭園です。で、近くに日本の企業もあるらしく、日本人の方も駐在されていると聞き、休み休みには多くの日本人の家族や、あるいは地域の子どもたちが憩いの場として自然を感じながらのんびりしてもらう、あるいはいろんな季節を感じてもらう、そういう目的で作った公園を、パンプロナ市の皆さん、あるいは駐在している日本人の方も多くがそれを、そういうの、その空間を使ってもらってるっていうのが非常に嬉しいかなと思います。En julio de 1997 se celebró la ceremonia de apertura del Parque de Yamaguchi, a la que asistió una comitiva de unas 40 personas desde Yamaguchi. 400 farolillos típicos de Yamaguchi adornaron el parque y la comitiva japonesa agasajó a los pamploneses con unos dulces típicos y temachi. Además,Unas 3.000 personas se reunieron para bailar, formando un gran corro, la danza del Festival de Guión de Yamaguchi, el baile del señor feudal Ouchi. La ceremonia oficial comenzó a las 10 de la noche y fue presidida por los alcaldes de Yamaguchi y de Pamplona. Durante esta se pudieron ver bailes típicos de Navarra, así como el desfile de la comparsa de gigantes y kirikis de Pamplona.Para sorpresa de la comitiva japonesa, los ciudadanos de Pamplona les homenajearon con la canción La campana de Yamaguchi, compuesta el año en que se firmó el hermanamiento entre ambas ciudades. La ceremonia fue toda una demostración de la fraternidad entre ambas ciudades. La fiesta duró hasta entrada la madrugada, en una ceremonia para recordar.Para que desde Pamplona rindan un homenaje a la población de Yamaguchi, y ese homenaje consiste en que durante largo tiempo, tanto Yamaguchi, los jardineros especialmente de Yamaguchi. Mada chotto ne, ueta chi ga chisai ということ, tada ma teijaku shite nai という問題ありますから, やはり10年後は非常に楽しみだな, というふうに思いましたね。スペインなんだけど山口を感じる、日本を感じるような、とてもいい空間ができたなと、その時も感じています。Gracias a este parque, la gran mayoría de ciudadanos de Pamplona conocen Yamaguchi y el hermanamiento entre ambas ciudades. Esperamos que de aquí en adelante los ciudadanos de Pamplona continúen disfrutando del parque de Yamaguchi, símbolo del cariño y hermanamiento entre ambos pueblos.